Khulumkha tei lamsogo Swrangchati TV channel o, ang norokni logi tongo Khiru Debbarma, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Kwraksalo Town Hall o Dontopon Thengri Jonoshatabdi Somoroho Somiti Tripura Pradesh ni kaisa panda songchajakha. Kwraksalo Town Hall o Dontopon Thengri ni Jonoshatabdi ni Somoroho Somiti ni Tripura Pradesh ni kaisa panda songchajakha. Panda o manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb no karwibo mothani samung tangnairok manjakha. Bharatiya Mojdur Sangho tei Dontopon Thengri kaisa kokthaino pujago kwbangma elem kwrwng tei gwnang tongmani Dontopon Thengri. Bono twi sawi mankhe samung tangnairok samung tangna phan bangnai. Tabukni haste haphang Dontopon ni naharmungni bwkhak samung tangwi tongo hwnwi sakha montri okra. Bo teibo sakha, swkangni kwcham montri okra bisi 40 jorao CPM haphangni amolo samung tangwi chajaknai choba khlaina nangkha. Bwthai kaham manliya. Phiyaba tabukni BJP tei IPFT kwthajak haphang khamani yagulo kebono phano choba khlaina nangliya. Seven Pay Commission rijakha, samung tangnairok choba khlaikha hinkhe table o koklam bisingtwi jwngjal mwthakjago. Tom tom malkhung mothorni bagwi license sep khlai rijakha. 2014 Ingreji bisio CPM haphang o kerong chol khlaina tongmani, phiyaba aphuru khlailiya. Tom tom malkhung mothorni tongmung hamya deramung patimungo kwlaikha hinkhe chiba sai lakh chubachu mannai nukhungni bororok. সেই ঋষির বিষয়ে আমাদের সর্বভারতীয় সম্পাদক বিএমএস এর কিছুটা আপনাদের সামনে তুলে ধরেছে। আর আমার পূর্ববর্তী বক্তারা সবাই বলেছেন যে সেই মহান ঋষির বিষয়ে 20 মিনিটে, আধা ঘন্টায় কিছু প্রস্তুত করা অনেক কঠিন বিষয়। কারণ উনি একদিকে পদ্মশ্রীও আছেন, একদিকে ভারতবর্ষের সবচেয়ে বড় পঞ্চায়েত, সেই পঞ্চায়েতের সদস্য ছিলেন, মানে রাজ্যসভার সদস্য ছিলেন। বিদ্যার্থী পরিষদ থেকে নিয়ে भारतीय जनसंघ के संगठन मंत्री के नाते विस्तारक, श्रमिक संगठन, মানে বিভিন্ন প্রতিভার ধনী ব্যক্তি। আমি আপনাদের কাছে সেটাই আবেদন করব যে ঠেংরেজির বিষয়ে পড়া, এক সময় ছিল বুকস পড়তে হবে, আনতে হবে, কলকাতা থেকে বুকস আসতো ত্রিপুরাতে। এখন তো ওয়েবসাইট আছে, ইন্টারনেট আছে। আমি সবাইকে আমি নিবেদন করবো আজকের দিনে যে ঠেংরেজির জীবন পরিচয় আর কর্ম পদ্ধতি, কর্মক্ষমতা, সেই বিষয়ে পড়া, তাতে আমাদের জীবনের লাভ হবে, আমাদের কর্মক্ষমতা বাড়বে, ব্যক্তিত্বের বিকাশ হবে। রাষ্ট্রের উন্নয়ন হবে, সর্বাঙ্গীন বিকাশ হবে, কারণ ওনার জীবনের মধ্যে সেই মন্ত্রগুলো রয়েছে। আমি ওনার জীবনী সম্বন্ধে এখানে কিছু তুলে ধরবো না। এমন একটা রাজ্যে আমি মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্ব নিয়ে কাজ করছি, যেখানে ডাইরেক্ট 35 বছর শ্রমজীবীদের হিতাকাঙ্ক্ষী নামধারী সরকার ছিল। একটানা 25 বছর, তার আগে 10 বছর। অনেকে আছে এই হলঘরের মধ্যে যে সিআইটিও করেছে বা কমিউনিস্ট সমর্থিত যে কর্মচারী সংগঠনগুলো রয়েছে, তার সদস্য ছিল বা পদাধিকারী ছিলেন, বা ফেডারেশনের সদস্য বা পদাধিকারী ছিলেন। অনেকদিন তো ছিল। কিন্তু কি করতে পেরেছি আমরা ত্রিপুরার জন্য? কি হয়েছে? আমরা কি দেখবো না যে আমরা 40 বছর লাগাতার তার জন্য সংগ্রাম করেছি, তার বিনিময়ে কি এসছে? বাড়িতে যদি একটা কলা গাছ লাগাই, সেটাতে যদি বিএলডব্লিউ অফিসার বলে দিয়েছে যে 3 মাসের মধ্যে কলা আসবে, যদি না আসে, বিএলডব্লিউ অফিসকে গিয়ে জিজ্ঞাসা করি, 3 মাসে তো বলেছিলেন, 3 মাস তো হয়ে গেছে, কলার থুর তো আসেনি। 6 বছর আমার ছেলে সন্তান, মেয়ে হোক, যাই হোক, স্কুলে পড়াশোনা করে, তো যখন এক্সাম হয়, সে নাবালক শিশুকে পর্যন্ত জিজ্ঞাসা করি, কেন তোমার 70% মার্কস আসলো না, কেন 90% আসলো না? তো এতটা দিন সংগ্রাম করলাম, তো সংগ্রামের ফল দেখবো না? তার রেজাল্ট লাগবে না? তার উত্তর দিতে হবে না তাদেরকে? তার রেজাল্ট কি, কি পেয়েছি, তাতে লাভ কি হয়েছে? কর্মচারী সংগঠনগুলো কমিউনিস্ট সমর্থিত যেগুলো ছিল, এখনো কিছু আছে। সেভেন পে স্কেলের জন্য আন্দোলন করেছে, অফিসে না গিয়ে রাস্তায় হেঁটেছে, বড় বড় মিছিল মিটিং করেছে। তো seven pay scale আসলো না কেন? যদি আন্দোলনেই সরকার চলে আসে, কেন আসলো না? কে জিজ্ঞাসা করে? রেজাল্ট চাই, রেজাল্ট চাই। আমি কোনো কাজ করার পর তার ফল আসতে হবে। আমার নাবালিক ছেলে মেয়েকে জিজ্ঞাসা করি, কেন আসলো না রেজাল্ট? আমি তো প্রাইভেট টিউশন রেখেছি, আমি তো ব্যবস্থা করেছি, ভালো স্কুলের আপনার ব্যবস্থা, তোমার ব্যবস্থা করেছি। নাবালক ছেলেকে প্রশ্ন করি। টানা 25 বছরের সরকার, তার আগে 10 বছরের সরকার, জিজ্ঞাসা করবো না? আন্দোলন তো করেছে সেভেন পে স্কেলের জন্য, আসলো না কেন? আন্দোলনের দিশা গলত ছিল। ওই দিশা দত্তপন্ত ঠেংরিজির বিচারধারাতে ছিল না। যেই মাত্র দত্তপন্ত ঠেংরিজির বিচারধারাতে সরকার এসছে, তো seven pay scale এসছে। তার বিনিময়ে কি পরিবর্তন এসছে? শোষকের কথা বলে, শোষণের কথা বলে, অন্তিম ব্যক্তির কথা বলে। অন্তিম ব্যক্তির কথা দীনদয়াল উপাধ্যায় ও দত্তপন্ত ঠেংরিজি বলে আর করে দেখায়। এই সরকার করেছে। সরকারি কর্মচারীতে অন্তিম ব্যক্তি কে? সরকারি কর্মচারীদের মধ্যে অন্তিম ব্যক্তি গ্রুপ ডির ব্যক্তি। তার স্কেল কত ছিল আগে? 14,040 টাকা। Seven pay scale দেওয়ার পর কত হয়েছে? 16,000। কোনো ব্যক্তি আজকে গ্রুপ ডিতে যখন চাকরি করবে, জয়েন করবে, তো 16,000 টাকা স্কেল পাবে। কেউ আন্দোলন করেছে? মিছিল মিটিংয়ে 40 বছর হাঁটতে হয়েছে? বন্ধুরা, কম কথা না। 2000 টাকা ভাতা দেব, তার জন্য 4 লাখ ত্রিপুরাবাসী চেয়ে আছে যে কবে দেবে। প্রথম কিস্তি তো 1000 তো করে দিয়েছেন উনি, বাকি 1000 কবে দেবে? 2000 টাকা। আর এখানে একসঙ্গে স্কেল 2000 টাকা বেড়ে গেছে। তারপর সেই নিয়ম অনুসারে বাকি সব বেনিফিট আপনার কাছে চলে আসবে। একবার কল্পনা করে দেখুন যে 1000 টাকা ভাতা বা 2000 টাকা ভাতার জন্য 4 লাখ পরিবারের লোক বসে আছে। আর এখানে গ্রুপ ডিতে 14,040 টাকা থেকে সিধা 16,000 টাকা। আগে কিভাবে বাড়তো? 14,040 থেকে হয়তো 15,000 টাকা ম্যাক্সিমাম, বা 14,040 থেকে শুরুয়াত হতো, 14,040 থেকে 14,050 টাকা, তারপরে 60 টাকা, তারপরে 70 টাকা, 10 টাকা, 20 টাকা করে বাড়তো। আর তো বলতো, "দিয়ে দিয়েছি 10 টাকা বাড়িয়ে।" যারা টমটম চালক, সবচেয়ে অন্তিম ব্যক্তি, গরিব ব্যক্তি। যারা বলতেন গরিবের জন্য করি, শ্রমিকের জন্য করি, তাদের কি আবিষ্কার হয়েছিল ত্রিপুরাতে? টমটম অ্যাসোসিয়েশনের নামে একজনের নামে 20টি টমটম, 30টি টমটম। দেখুন শ্রমজীবীদের চেহারা। এই সরকার এসেছে, বলছে ড্রাইভিং লাইসেন্স তাদেরকে দেব, লাইসেন্স তাকেই দেব অটো টমটমের, যে খুদ চালাবে, একটার বেশি দেব না। তো প্রকৃত শ্রমিকের জন্য কাজ কে করছে? দত্তপন্থী ঠেংরিজির বিচারধারার সরকার করছে। 20টি টমটম এক ব্যক্তির নামে লাইসেন্স হবে, কে আবিষ্কার করেছে? বিএমএস আবিষ্কার করেছে, সিআইটিইউ আবিষ্কার করেছে। কে সে পরিচালক? কোন ব্যক্তি? Direct communist party. BMS কে আমরা আবিষ্কার করি। বিএমএস এক স্বদেশী রাষ্ট্রপ্রেমিক শ্রমিক সংগঠন। Bubagra khoro haino hai khokjakmani patimung patikha. Patimung patikha Ramnagar Sarnagar amchaio senior koktwma thumnai Partho Hussain Guptani nogo. Bubagra khoro aolio haino hai khokjakmani patimung patikha. Patimung patikha Ramnagar Sarnagar amchaio senior koktwma thumnai Partho Hussain Guptani nogo. Patimungni amchukmungo sawi mankha thangnai horni damchi tamma jora mwtai nokno khobwi ganani nokno tala riwi thunani thangmani Partho Sen Guptani bihik. Phung ai mwtai nokni doglam khulok kheno patimung ter mankha. Aboni ganani nok doglam khulok kheno hamjwkni kan rwbaibo khogwi tlangkha sikok bodolrok. Abono sawi mankha Partho Sen Guptani bihik. Joto kan rwbai kwthawi 20 bori rangchak wngkha hwnwi sakha senior Partho Sen Guptani bihik. Patima thaio phai naimwthang naikolairok phai amchukmung chengkha. Partho Sengupta ni nok gana o no naimwthang naikolnai rokni headquarter tongmani yagulo bo naimwthang kwrak wngya hwnwi sakha Partho Sengupta ni bihik. Hasteo salbrum brum sikhorokni akarmung bagwino tongo, abo bai uanalaijak tabuk tong kosong lukurok. কালকে সন্ধ্যাবেলা তো আমি পূজা দিয়া, তারপরে দরজা লাগায়, একটা রুমে তালা দিয়া গেছি, আর ঠাকুর ঘরের দরজা আমি রাত 10:30টার সময় লাগাই গেছি। তো সকালবেলা 6:30টায় আমি ঠাকুর ঘরের দরজা খুলছি, খুলে দেখি ঠাকুর ঘরের জিনিস একটু উল্টাপাল্টা। আর ওদের ঘরের যে দরজা তালা দিছি, তালাটা খুলছি, কিন্তু দেখি ভিতর দিয়া বন্ধ। তারপরে আমি ঠাকুর ঘরে খুললাম, দেখলাম ঠাকুর ঘরের পাশে আরেকটা দরজা আছে, ওই দরজাটা খোলা। ওইটাতে উঁকি দেখলাম, দেখলাম ভিতরে জিনিস উল্টাপাল্টা। তো গিয়ে আমি নিচে গিয়ে আমার হাজব্যান্ডরে ডেকে আনছি। তো উপরে দরজা খুললা দেখি এরকম কাপড় চোপড় উল্টাপাল্টা। তো আমরা তো বুঝতেছি না, আমার এখানে যে গয়না রইছে। তো আমার ছেলের বউ কলকাতা গেছে 2 দিন আগে, তো ওরে ফোন করলাম, ও কয় আলমারির ভিতরে গয়না রইছে। ও ভুলিয়া গেছে গা, গয়না যেখানে রইছে, আমারেও কইছে না, আর আমার ওরও মনে নাই, আমিও কইছি না, আমারও মনে নেই। এখানে পুরো বিয়ে ভরি, বিয়ের গয়না, 20 ভরি তো গোল্ড হইবই, কম বেশি হইব। আমি দিছি, ওর মা দিছে, যে সব গয়না, মানে বিয়ে বাড়ির গয়না তো বুঝেন, এত গয়না, তো এগুলি নাই। তারপরে একটা দামি ক্যামেরা আছলো, ওইটা ক্যামেরাটাও নাই। আর সারা ঘরে তো উল্টা পাল্টা করে রেখে গেছে। তবে আমার বাড়ির উত্তর দিকে জানলার একটা গ্রিল ভাঙ্গা, দুইটা গ্রিল ভাঙ্গা একটা মোটা কাঠ দিয়া এদিকে ঢুকছে। কেমনে ঢুকছে আমি জানি না, ঢুকছে। তো এই আর কি। কয়টা আইসলো কি? হ্যাঁ, পুলিশ আইছে। কি কইছে দেখা টেখা? পুলিশ দেখা গেছে, কিছু তো আর কইছে না, দেখা গেছে সব কিছু। কি মনে হয় শহরাঞ্চলে একদম প্রপার? এটাই তো ভাবতাছি, তো ওই পাশের বাড়ি, একদম পাশে একটা ঘর খালি, ওই লোকজন নাই, পেছনের বাড়িতে কাজ হইতাছে, কাজ হইতাছে আজকে 5-6 মাস ধরে কাজ হইতাছে। ওইখানে লেবার মিস্ত্রি আই, আচ্ছা কাজ হয়। আর আমার বাড়িতেও কাজ হইছে, কিন্তু পূজার আগে শেষ হয়ে গেছে। তো এই আর কি, এখন কারে সন্দেহ করুম। আপনারা কখন টের পাইছেন যে? আমি তো সকালবেলা উঠাইছি যে, রাত্রেবেলা তো কিছু বুঝছি না। রাত্রে তো 10:30টা আমি লাইটটা অফ করে গেছি। আর সকাল সকাল কয়টা? 6:30টা। 6:30। হ্যাঁ, 6:30টায় যখন ঘুম থেকে উঠাইছি, আয়া দেখি এরকম। কি নাম আপনার? আমি সবিতা দেব সেনগুপ্ত। এই জায়গাটার নাম? এটা রামনগর 1 নম্বর বাই 1 নম্বর, আর পুলিশ হেডকোয়ার্টারের পাশে। তো পাশেই রয়েছে police headquarter. তারপরে এই ধরনের চুরি, আপনারা কি মনে হচ্ছে যে আমরা কতটুকু সিকিউর ফিল করছি? আমরা সিকিউর তো নাই, কিন্তু আমাদের মনের ভুলের জন্য আজকে যদি আমরা ওই গয়নাগুলি দূরে সরে রাখতাম, তাহলে আমার এত সর্বনাশ হইতো না। কিছুটা বিয়ের গয়না, কিছুটা, এটা তো স্মৃতি, সারা জীবনের স্মৃতি। কিন্তু আমার বিয়ের গয়না আমি ওরে দিছি সব একসঙ্গে। ওর তো আছে বিয়ের গয়না, আমারটিও দিলাম, আমার দিদি শাশুড়ির, ওর ঠাম্মার, মানে অনেক গয়না আমরা স্মৃতি আছিল, এগুলো সব শেষ। Phekjaknai buphangno tanwi khibikha Birganj thanani naimwthang naikolnairok. Tangsalo Amarpur block o khopjaknai Amarpur Gondasora lamani kwchar manjaro Biramparani simi yakung bai himwi 5 kilometer su hakchalo Moilasorani ganao kaniktham suk thaio sasai ganja buphang kaijak tonimano huijak koktwma manmani bisingtwi ganja buphangno tanwi sogwi rikha naimwthang naikolnairok. Tinini o rutungmungo tongkha Amarpur naimwthang tangphang IPS Romesh Yadav, Birganj thanani OC IPS professional Abinash Rai, SI Rupok Boitono khobwi Birganj thanani naimwthang naikolnairok tei TSR bindiarok manjakha. Tanwi sokchongma ganja buphangni hatio rangmari 10 lakhni slaibo kwbang wngano hwnwi uansugwi naharjakha. यहाँ पर मेलकचारा में आए हैं। यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आई थी कि गांजा की प्लांटेशन वगैरह हो रहा है। तो जब यहाँ पर आकर देखा तो लगभग 3 एकड़ के आसपास लैंड पर गांजा की प्लांटेशन थी। उसमें लगभग 1000 प्लस प्लांट्स थे, उनको भी काट के और डिस्ट्रॉय कर दिया गया है और अभी डिस्ट्रॉय का काम चल रहा है। Kwraksalo CPM sodor habanogo CPM haste komthingnai Gautam Das kaisa koktwma thumnani kuthumung songchakha. Kraksalo CPM sodor habanogo CPM haste komthingni Gautam Das kaisa koktwma thumnaini kuthumung songchakha. Koktwma thumnaini kuthumungo Gautam Das sakha, Tripura hasteni Tiprasa amchai TTAADC naikoljakma CPM haphangni yakakmani thangnai September talni 17 salmario. Phiyaba hasteo corona tongkhorni bagwi tei taldok jora pholok rimani abo jora bo painai phainai November talni 15 salmario. Aboni yagulo bo tabukbo haste haphang chongmarino twiwi mungsa koklam salaiya hwnwi sakha bo. Abono karwibo chongmarini kokno twi hasteni montri okrani thani koktun bwlai rohorphano aboni mungsa phirokmung manya hwnwi sakha. Aboni logi logi Vijay Sammelanni salnwi swkang montri okrani PA bai kokduk bai koklam salaiphuru kebengnai bodolni khoroknwi chakrani mung sanmani Vijay Sammelanno ringna bagwi. Phiyaba koktun bwlaini bisingtwi montri okrani thani o khoroknwi neta bai ADC amchaio je jwngjal nukjakha, abono tisanani sanmung sanmani yagulo montri okra phirokmung riliya siring tongkha hwnwi sakha. Bo teibo sakha, corona tongkhorni jora phano America hakotoro president achukthaini bagwi vote wngkha. Bharat hakotorni kwbangma hasteo bo Bidhan Sabha chongmari wngwi tongo, upo chongmari wngwi tongo, hinkhai chini hasteni ADC chongmari khe tangwi kasujak hwnwi corona bemarno katiriwi raida maniwi chongmari khlainani sanmung tisakha bo. যে ত্রিপুরা উপজাতি এলাকা স্বশাসিত জেলা পরিষদের 5 বছরের মেয়াদ গত 17 মে শেষ হয়েছে। তখন রাজ্যের বর্তমান সরকার যে কোভিডের কারণ দেখিয়ে নির্বাচন 6 মাসের জন্য স্থগিত করেছিল। এখন 6 মাস শেষ হতে চলেছে, আগামী 15 বা 16 নভেম্বর। দেখা গেল যে সংবাদ মাধ্যম থেকে আমরা জানতে পারছি যে যাকে প্রশাসক নিযুক্ত করা হয়েছে, তার কাজের মেয়াদ আরো 6 মাস বাড়ানো হয়েছে, কিন্তু রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে রাজনৈতিক দলগুলোকে কোনো বিষয়ে জানানো হচ্ছে না, তাদের ইলেকশন সম্পর্কে কি পরিকল্পনা। এটা একটা সাংবিধানিক প্রতিষ্ঠান, আপনারা জানেন। আমরা বরাবরই আমরা এই মেয়াদ শেষ হওয়ার আগে থেকে বলে এসেছি যে এটা নির্বাচন হওয়া দরকার, যাতে নির্বাচিত জনপ্রতিনিধিরা এই সাংবিধানিক প্রতিষ্ঠানটি পরিচালনার দায়িত্বে থাকতে পারে। কিন্তু দেখা যাচ্ছে যে রাজ্য সরকার এ ব্যাপারে কোনো বিষয়ে তারা রাজনৈতিক দলকে বা এডিসি এলাকার জনগণকে কিছুই অবহিত করছে না। এডিসির এই গত 15 বছরে সেখানে সিপিআইএম প্রধান শক্তি ছিল, যখন কার্যকালের মেয়াদ শেষ হয় তখনও প্রধান শক্তি ছিল। সেই হিসাবে আমাদের পার্টির পক্ষ থেকে আমি গত 2রা নভেম্বর মুখ্যমন্ত্রীকে একটা চিঠি পাঠাই যে নির্বাচন সম্পর্কে আপনাদের পরিকল্পনা কি, সেটা জানান। আজকে 9 নভেম্বর, চিঠির জবাব দেওয়া দূরের কথা, প্রাপ্তি স্বীকার পর্যন্ত করা হয়নি। একেবারেই অগণতান্ত্রিক একটা আনকালচার। এর আগেও দেখা গেছে, মানে, কোনো চিঠি, একটা রাজনৈতিক দলগুলো, রাজনৈতিক দলের সরকার এই ব্যবস্থার মধ্যে রাজনৈতিক দলগুলোর পক্ষ থেকে বিভিন্ন বিষয়ে মুখ্যমন্ত্রীর কাছে বা মন্ত্রীদের কাছে তো জানতে যাওয়া হবে। কিছুই জানানো হয় না। এর আগেও এই ঘটনাটা প্রথম না। এই যে খুব সংবাদ মাধ্যমগুলোর মধ্যে খুব খবর ইয়ে হয়েছে যে মুখ্যমন্ত্রীর বিজয়া সম্মেলন নিয়ে, এই বিজয়া সম্মেলনের দুদিন আগে মুখ্যমন্ত্রীর যে পিএ আমাকে ফোন করলেন যে আমাদের দল থেকে তিন চারজন বরিষ্ঠ উপজাতি নেতার নাম যেন জানানো হয়, তাদেরকে আমন্ত্রণ জানানো হয়। আমি মুখ্যমন্ত্রীর কাছে একটা চিঠি দিলাম যে আপনার কাছ থেকে জানতে চাই যে এই বিজয় সম্মেলনে যে এডিসি এলাকার মধ্যে বা উপজাতি এলাকার মধ্যে যে তীব্র অভাব অনটন চলছে এবং আইন শৃঙ্খলার কোনো অস্তিত্ব নেই, সে সম্পর্কে যাদের আমন্ত্রণ করছেন তাদের বক্তব্য রাখার কোনো সুযোগ আছে কিনা? এই চিঠিরও কোনো জবাব নেই। এর আগেও একটা চিঠি দিলাম, কোনো জবাব নেই। তো এটা ইমিডিয়েটলি এভাবে চলতে পারে না। একটা সাংবিধানিক প্রতিষ্ঠান, তাদের সুবিধা অনুযায়ী নির্বাচন হবে তা হতে পারে না। নির্বাচন কোভিডের মধ্যে হচ্ছে। মার্কিন যুক্তরাষ্ট্রের প্রেসিডেন্ট নির্বাচন হয়ে গেল, আমাদের দেশের মধ্যে বিহারের বিধানসভা নির্বাচন হয়ে গেল, অনেক রাজ্যে উপনির্বাচন হয়েছে, এখানে হতে পারবে না কেন? যে কোভিডের মধ্যে যে কোভিডের যে নিয়ম, যা রেস্ট্রিকশন, সেটা মেনেই নির্বাচন হবে। সুতরাং ইমিডিয়েটলি এই নির্বাচন করার জন্য আমরা দাবি জানাচ্ছি আমাদের পার্টির পক্ষ থেকে। দ্বিতীয়ত হচ্ছে, সংবাদ মাধ্যমগুলোর মধ্যে খবর প্রকাশিত হচ্ছে যে রাজ্যে সন্ত্রাসবাদী কার্যকলাপ সম্পর্কে। এবং সাম্প্রতিককালে গন্ডাছড়া মহকুমা, অমরপুর মহকুমা, জিরানিয়া মহকুমাতে অনেকের কাছে এনএলএফটি সন্ত্রাসবাদীদের নামে প্রচুর অঙ্কের চাঁদা চেয়ে চিঠি এসছে। কেউ কেউ পুলিশকে জানিয়েছেন, কেউ জানাননি। দু একজন যারা চিঠি বিলি করেছে, দু একজন ধরাও পড়েছে, কিন্তু রাজ্য সরকার কিছুই জানাচ্ছে না। এর আগে ত্রিপুরা মিজোরাম সীমান্তে প্রচুর অত্যাধুনিক আগ্নেয়াস্ত্রের চালান ধরা পড়েছে, তিনজন ধরা পড়েছে। সংবাদ মাধ্যমে প্রকাশিত হয়েছে যে ত্রিপুরায় এই অস্ত্র চালান আসছিল। রাজ্য সরকার এ সম্পর্কে রাজ্যবাসীকে কিছুই জানায়নি। এর আগে পানিসাগর থানায় অস্ত্রসহ পুলিশের হাতে থানা এলাকার মধ্যে তিনজন এনএলএফটি সন্ত্রাসবাদী ধরা পড়েছে এবং তাদের জিজ্ঞাসাবাদের যে খবর সংবাদ মাধ্যমের, কিছু কিছু সংবাদ মাধ্যমে এসছে যে এদের সঙ্গে রাজ্যের একজন মন্ত্রী এবং একজন সাংসদ জড়িত। মারাত্মক খবর, সবটাই চেপে দেওয়া হয়েছে। ইমিডিয়েটলি এই সম্পর্কে রাজ্য সরকারের মুখ্যমন্ত্রী, উনি স্বরাষ্ট্র দপ্তরের ভারপ্রাপ্ত, জানানো দরকার যে এদের কাছ থেকে কি তথ্য পাওয়া গেছে, নাগরিকদের সতর্কতার জন্য কি কি ব্যবস্থা নেওয়া প্রয়োজন, আরক্ষা দপ্তর কি ব্যবস্থা নিয়েছে, কেন এই গোপনীয়তা, কি করে এই সন্ত্রাসবাদীদের হাতে আমাদের রাজ্যে প্রচুর আমাদের নেতা, কর্মী, সমর্থক তারা শহীদ হয়েছে। আমি এই সাথে আমাদের রাজ্যের যে আরক্ষা বাহিনী এবং বিভিন্ন যে আধা সামরিক বাহিনী আছে, তাদের কর্তৃপক্ষের দৃষ্টি আকর্ষণ করছি যে সন্ত্রাসবাদীদের হাতে আরক্ষা বাহিনীর এবং আধা সামরিক বাহিনীর অনেক অফিসার এবং জওয়ান তারা শহীদ হয়েছেন, আহত হয়েছেন। তো সুতরাং তাদের উপরেই আক্রমণ আসার আশঙ্কা আছে, শুধু নাগরিকদের উপরে না, শুধু বামপন্থীদের উপরে না। তো সুতরাং তারা যাতে রাজনৈতিক চাপের কাছে নতি স্বীকার না করে, এটা কঠোরভাবে মোকাবেলা করে এবং তাদেরও দায়িত্ব মানুষকে জানানো এবং পরিস্থিতি যা, যে এই সরকার টিএসআরকে দিল্লি পাঠিয়ে দিয়েছে, সেখানে কোনো যে তাদের যে দায়িত্ব পালন করার কথা সেটা না, সেখানে তো তাদের নানা ধরনের কাজ করানো হচ্ছে, কাউকে গৃহভৃত্যের কাজ করানো হচ্ছে, কাউকে ঝাড়ুদারের কাজ করানো হচ্ছে বলে সংবাদ মাধ্যমে খবর আসছে। Immediately they shall be brought back, তাদের ফিরিয়ে আনতে হবে এখানে। এই নিরাপত্তার ব্যবস্থায় কোনো রকম যাতে গলতি না থাকে, তাদের যে কাজের জন্য নিযুক্ত হয়েছে, যে টিএসআর জওয়ান তাদের একটা যে বীরত্বপূর্ণ লড়াই করেছে সন্ত্রাসবাদ মোকাবেলায়, শান্তি ফিরিয়ে আনতে, আবার সেই পরিস্থিতি সৃষ্টি করার চেষ্টা হচ্ছে এবং তাতে নিশ্চিতভাবেই রাজ্যের শাসক দলের মদত আছে বলে মনে করার যথেষ্ট কারণ আছে। সুতরাং এখানে সবার সতর্ক থাকা উচিত এবং সমস্ত তথ্য নাগরিকদের জানানো উচিত, রাজনৈতিক দলগুলোকে অবহিত করা উচিত। Phil 67 Akhil Bharatiya Samabay Saptahono rwksawi Samabay bedek haste bedekni chugalama bai Palace Compound Samabayo kaisa thwi sikarthai panda songchajakha. Sibino chengsawi rikha MLA Krishnadhan Das. Bo sakha tabukni jorao lachima kirimano norwi joto lukurok thwi rima samungo bwskango agugwi phaina nango. Sakham sebuk khlainai tei sakham nainairokni sakhamni kokno uansugwi sibir songchajakha hwnwi sakha bo. এটা একটা শুভ লক্ষণ, মানে, বিশেষ করে লকডাউনকে কেন্দ্র করে অন্যান্য সময়ের মতো সাধারণ জনগণ ব্লাড ডোনেশন থেকে একটু পিছিয়ে আছে। একটা অজ্ঞাত কারণে বা অনেকের মধ্যে একটা ভ্রান্ত ধারণা তৈরি হয়েছে লকডাউনকে কেন্দ্র করে যে আইজিএমে যাব বা জিবিতে যাব, মানে সিরিঞ্জ, এরকম একটা ভ্রান্ত ধারণা তৈরি হয়েছে। তো আমার বিনম্র অনুরোধ থাকবে, ডাক্তাররা যারা আছেন, মানে, বিধিসম্মতভাবেই, ভয়ের কোনো কারণ নেই, বিধিসম্মতভাবেই আপনাদের থেকে রক্ত গ্রহণ করা হবে। আর এই সংকটকালীন অবস্থায় আপনারা সর্বস্তরের মানুষ যেভাবে ত্রিপুরা রাজ্য সমবায় ইউনিয়ন এগিয়ে এসছে, প্রত্যেকটা সামাজিক সংস্থা এবং যুবক ভাই বোনদেরকে আমি বলবো, আপনারা নির্দ্বিধায় এইরকম একটা পুণ্য কাজে এগিয়ে আসুন। Bodol swlaimung panda songchajakha Kailasahar Lalutia Gram Panchayat 9 number ward o. Kailasaharni Latiapura Gram Panchayat ni 9 number ward amchaio BJP bodolni pandao khungba nukhungni 70 voter rok CPM bodol yakarwi BJP bodolo manjo phaikha. BJP bodolo phainairokno bana yapharwi lamsokha Unakoti Hangkhor Committee ni komthingnai Arun Saha. Bodol swlaimung pandao manjakha Arun Kumar Saha, BJP neta Sumanto De, Gauranagar Panchayat Samiti ni yakchu maichaphang Shiv Shankar Adhikari, BJP neta Motasir Ahmed, BJP neta Latia Gram Panchayat ni Pradhan Zakir Hussain no karwibo BJP bodolni samung tangnairok manjakha. Khorchajakthai kwlaio 11 achukthai tongnai Latia Gram Panchayat ni chongmari o joto achukthaino BJP bodol kwplai wngkha. পঞ্চায়েতর কাজ দেখিয়া, উন্নয়ন দেখিয়া, এই যে মানুষগুলা সবাই ইয়া যোগদান দিতেছে, আমি সবার জন্য কাজ করব, আপ্রাণ চেষ্টা করব কাজ করার লাগিয়া। আজকে যে পাঁচটা পরিবারে আমাদের 20টা ভোট তারা যোগদান করছে, তারা রাস্তা নাই, কল নাই, জলের কোনো ব্যবস্থা নাই, ঘর নাই, রেশন কার্ডও নাই, এমনকি একটা জব কার্ড পর্যন্ত নাই। আমি এটা দেওয়ার তারা ব্যবস্থা করব, দেরি হইতো না। তারা কথা দিছি আমি 10 হইতে 15 দিন, 20 দিনের ভিতরে তারা এই ব্যবস্থা আমি করে দেব। এই বলে আমার বক্তব্য শেষ। নমস্কার। সামনের দিকে আরো যোগদান করার সম্ভাবনা আছে? আছে। যোগদান করছি। 20 বছর ধরে আমরা রাজনীতি করতেছি বামফ্রন্ট সরকারের সাথে, কিন্তু কোনো লেফটের কোনো কিছু পাই নাই। এর বাদে এই রেগার কাম দিয়ে একটা ফিশারি দেওয়ানি হয়েছে, সেই জায়গায় কোনো মাছ, কোনো কিছু সরকারের পক্ষ থেকে আমরা পাই নাই। সিপিএম সরকারের মধ্যে আমরা 20 বছর ধরে রাজনীতি করতেছি, আমরা বাপ দাদাতেই ওই সিপিএম করতেছি, এখন তো দল চেঞ্জ করিনি। এখন এই বিজেপি সরকার ভালো পাইছি, এটা উন্নত করতেছে, এই জন্য এটা করতেছি। আমার ফ্যামিলি আলাদা, এর বাদে একটা কার্ড নাই, একটা জব কার্ড ছিল, সেটাও ডিলিট করে বলাইছে, বলতেছে তোমার কার্ড নাই, জব কার্ড হবে না। এবারে রাস্তা অনেক খারাপ রাস্তা, রাস্তাও নাই। এই জন্য এবারে ঘর, যারা ঘর আছে, সিপিএম সরকারের যারা ঘর আছে, একটা দুইটা বিল্ডিং ঘর, এদের তো ঘর দিছে, কিন্তু আমার এখন পর্যন্ত 20 বছর ধরে মাটিওয়ালার ঘর, কিন্তু ঘর দেয় নাই এই সিপিএম সরকার। এরকম করতেছে, ওই কারণে আমরা দুঃখ পেয়ে এখন বিজেপি সরকারে যাই। Lai thangnai talo Loksing Pujani salsani swkang mwtai rwnani bagwi Toksmi Mwtai kamini Roton Mala Debbarma hatio thangmani manwi khwnwi paina bagwi thangphano nogo kiphil sok pailiya wngma bagwi nokni bororok thanao missing diary khlaikha tei Swrangchati TV channel ni awaimung bai yagulo Manduini Sunai Bograi kamini khoroksa chwla mung Shankar Debbarma nugwi kamini lukurok bwsai Roton Debbarmano phone khaimani ulo Kalyanpur thanao missing diary khlaimano rosaui nalaikha. Ang khe nokrogo bujago, wngko kam khai bo. Bo nok bazar thang ang khe chuwak nugwi bo phaio. Hwnkhe eko ang tongmaya wngwi deja phone thwitu hwnwi ang bo hai khe tam phone khai chai tongmaya hwnwi ang tongthor phaikha ta. Nwng bo dino phaimani? Bo Lokhi Pujani swkang phaimani. Oh. Hwnkhe tak bo jaga nwng phaijak? Eko phone kok salaikha hwnkhe ang phai paikha ta. Bo bai bo puila bwrwi khe malaikha? Puila hwnkhe eko bisi kok salaya. 6-7 din se kok salaio hwnkhe ang bo bai phai paikha ta. Oh. Acha. Takhukni mung tam sing kamo? Shankar. Shankar Debbarma na? Nwng mo jagani mung tamo? Biragi. Biragi. Nwng bo bai puila bwtwi khe malaiwi bono naharkha kisa puila ni sai khwnala? Puila ni simi hwnkhe bo, bini number ang mankha. Mano pore hwnkhe chwng kok salaikha. Kok sama bisingtwi hwnkhe bo phainani mangsi uansuk tong chwng ba. Bo bini nukhungni kokno ang swngkha. Bini nukhungni kokno ang swngphano ulo khe bo sao. Nini bihik wngkha bwsai ya tong swngmani kwrwi. Hwnkhe tongo ton sao, haiphano kaklaijak sata. Hwnkhe kaklaijak saphano ulo khe, hwnkhe bwsarok khe swngmani, bwsarok khe jotono bukhai mang sao. Hwnkhe aswk khe ang bo hamjakha chajakha aswk khe hwnkhe tei phano bo phaini mang swng tong songkha ba. Twi phaijak twi hata bo na phaidi hinwi mang kawi, kawi mang tong songkha ba. Oh. Nwng mo jagani mung tamo? Biragi. Mane tamo bo kwlai? Bobo. Tabuk mo para Biragi, mane para mung to Biragi. Mane area tamo? Biragi Khampari. Mane area tamo area hinjak Sunai. Sunai. Oh. PS Sidai Mohanpur na? Acha. Hwnkhe tabuk nwng bono narwkna da naki tongnai? Na rohornai? Om to ang tam khainai, bwsai se tam hin ang tam khainai. Mane Bo do bini nukhungni se sapai mankha, bo chajakya kwlangma kha bo kwlangkha. Jodi bo chajak kha bo twlangkha twlangkha, bo to bini kok bo khe khana muchung bwle. Ulo to. Jani bwsai bwsa se gwnang khe ba. O to twlang thang to. Borok bo moja khai tongwi ta. Ang to siya, bo bo siya no hinwi mankha, bo bo khe phaio khe ang bai. Ang khe thangya tai. Takhuk nwng tini o Kalampur PS o tamoni bagwi sokphai? O, dara ang khe iko, o ani bihik je thanai Brihaspatibar o kwmamani abono naitugwi mankha, o Sitai Mohanpur thana gai Sonai Bazar Biragi Para o mankha, gai chwng thangwi naharwi kha. Chwng news o rikha hwnkhe paipli saimanwi chwngno khobor khaio khe chwng thangwi naharwi kha ta. Saboni nok rogo bo hai obostha o manwi kha? Obostha hwnkhe chwng thang nahar phuru khe o chwlani nogono Shankar Debbarmani aro. Borok tamo rok hin sa borok? O, borok khai to bwrwi khai to hwno. Hwnkhe iko o Lokhi Puja ni age beraina hinwi thang, berai tongo hinwi sao bobo, hwnkhe tabuk khai thangmani khe chwlani nogono, hwnkhe tabuk khai twi phaikha chwng buma buphani yago. Buma bupha nok borok? Buma buphani nok hwnkhe iko ang bai para gana gana no bong abo bo Debota bari no khobjago para ni bumung. Abo bo PS bai khobjak? Koilanpur PS bai no khobjak. Nini bumung khai? Ani bumung khai Dilip Debbarma. Nini bwrwi bumung le? Ani bwrwini bumung khai Roton Mala Debbarma. Hwnkhe tabuk nwng teisa nini bwrwino nok rogo twlang phina da? O, abo to iko atwi hinwi no bono nahar phaimani ta, hwnkhe tabuk khai iko chini bugra song para khuta bo ani nogo haphai. Jodi nini nogo thangkha khe nwng bono mane walai sulai wngya bai de accept khaina da? Walai sulai to wngya, je bo wng se paikha bini mane je wngthai wngkha, haiphano ang bono taisa taisa koi tongo, phaidi hinwi ang bono koi tong ta, chini bugra song aro tabuk bo. Hwnkhe nini bugra song bai nwng kok rwsa salaikha? Borok bo saka, hwnkhe borok bo mane hino tamo khainani jani jani bihik bwsano ba ri rohornai ta twlang thani aptwi hai hinwi kok saka. Hwnkhe nwng nini nihikno kwthang manmani belai khusi da na bobo hai? Khusi wngkha, iko tabuk iko Swrang Jati channel twi ang saklai rwui iko o kokduk number twi sadi hinwi ang saklai rwui joto borokno no ang lukusongno koiwi saklai rikha, hwnkhe tabuk khobor mankha thangna hari khe ang hambai rwo tabuk. Twino karwi borok munuisu eba langma gwnang mal matarok thangwi tongmaya. Hachuk kamio tongnai Tiprasa kamirogo khe nungjaknai twini biyal, himjaknai lama kaham kwrwi. Twino karwi langma gwnang manwirok thangwi tongwi maya. Hachuk kamio tongnai Tiprasa kamirogo khe nungjaknai twini biyal, himjaknai lama kaham kwrwi. Kamio nungjaknai twi kwrwi, kaham lama kwrwi, boro thangwi tongwi khe Tiprasa neta montri MLA rok. Chongmari gana phaikhe Tiprasa kami amchairogo lukurokno muitu manwi thangwi berai naio kami kamio. Phiya chongmari paikha kamini borokrokno pokkha. Kamino borok tamo nang, tamo nangya, bo jwngjalo kwlai tongbaikha, khoroksa adongrok phano koktwma nanai kwrwi. Omo haino kaisa mangpili nukjakha Kanchanpurni Dasda RD block o tongma, Dasda RD block o tongma Kangrai State Ward number 4 kamio tongnai lukurokno. Thangnai 2016 bisio nungjaknai twini kaisa swnam rimani tabuk phano samung paiyakho, haini bagwino kamini borok nungjaknai twini biyalni bagwi borok tini o twi nungjaknai twini jwngjalno twi kaisa kokthumni bisingtwi khe sankha. Yagulo kamini borok nungjaknai twini jwngjalno twi koktwma thumnani tamo sai khwnarikha, khwnai naidi borokni khuktwi. Abo simiya twi hamya ma nungwi o kamini borokrok 2009, 2010 bisirogo biyadi bemar manjagwi kwbangma borokno thwikha. Aboni bagwi bwkha nangjagwi twi riya, twi nok tangwi riya hwnkhe phainai chongmari rogo vote riya hwnwi Kangrai State kamio tongnai lukurok sakha. Kamini lukurok vote riwi MLA rokno pass khai rwo phiya chongmari pai kwplai wngkheno kamini borokno pogwi thango. A twini mung le tma mo? Oh, boro de nang twi rok ma rok khau mano? Oro no khau mano, twi chaya nai, twi buse twi phok nai. Twi phok Twi khamda se si ase. Brekhe twi rok khaui boro bo twi bumano bo brekhe nung pai phi drok pai phi. Kwrwi khe khe jaga bo kwrwi khe. Ano ma nung jaha. Khe nang sorkar no le lekha rok tma rok dui khe bodei rok khe rimo rok le tono tong. Ehe, kwrwi. Tongwi se sadi. Tong pho. Waiha waini riya mano sorkar rok koi nojor riya. Acha. Tao tho abo sorkar rok bono se jai pho khe riya ne. Ta nang pho twi rok khong phaim de mama song khe twi kun phaim de. Twi kun phaim mano hi twi bubi ma ma kuya bar se thani song ha. Oh, nini mung le tma mung phi? Nobin Chandra. Khe twi ma kuya. Twi ma kuya khe ba su parak twi ma ba sei lai di song ha hi pa twi bor bu le ku pho thang mai siya ya kung su se hi nai chong to. Khe bo bor bu no de nang twi nung lai. Ha khe ba khe ma nung ha ma ma nung yang phi di. Bekhe joisa sei lai sa se ma nung pai song ha. Sorkar bu gona phiya khe. Bekhe ma nung tin ba twi. Twi bak no bek kha problem ni. Kaya ma. Hwnkhe ta nang sorkar no le ma hin sanchu phi tong ta khe nang twi bo bon nung pai ma tong khe ma hin sa phi nai ta atwi le. Twi play no sok tong khe chwng ma khe saphai no sain jamo no khe abono ko. Tanki pho pai re ya tau ju ta mo ya tanki pho. Tanki lem jam bai ta mi. O jang hathai o. Sa sono ta mi abo tanki le. Sul sa wngkha mo. 2016 o tamo. Tao pho pai re ya. Tao pho pai re ya gona khe ya. Astang khring khe se bera te ha. Bwskangni salrogo o kamio nwngjaknai twi riya hwnkhe teibo kotor choba khlainai hwnwi sakha kamini lukurok. Hwnkhe bo parani mung tma mung hiya? Suto Kangrai. Khe nini mung khe? Sunador Riyang. Acha, bo nangni nok himo, bo twi nok himo ba tma buktwi jaga klai? Kangrai ste, 4 number ward. 4 number ward. Khe buktwi sono bo nok tangsa chingsa wngklai bo? 2016. 2000 khorang tasa to di khe 2016. Khe apho le spo engineer mamu? Joydev Saha. Engineer? Engineer. Khe apho le sanction loro le msa tong bo twi nok ni sanction? Bo twi nok ni sanction khe 31 lokho ni sisa saka. Yek? Yek sao. Khe aboni pai khe aboni yago le sanction wng phimo de na wng ya de? Aboni yago, aboni ni sanction ni bisingo se bo, abo, Joydev Saha bung khe bo transfer thang ya khe yago tre keha implement Dosdardi block ni engineer no Himadri Sarkar bungno hand over khe kheno ahai hinyamo, aboni scheme bai kheno bung tang uchih ma tang suknai hiye bungno charge yaha. Khe boro prothomo jang bo side ni phai phuo Dosdardi block ni BDO Bipul Das bung soho panchayat secretary khe ang phano jang Suknasora thang tongwi abo borok loge twi bino. Abo chairman songrok phaimaya khe nung sabo side o nai ma phaigra de khe phailaiha. Phaiye no jang twi o pho buktwi o chini motor buwaiye rok tanki o twi twi bi da ma bwsa jora bwsa meter ka tong. Abo nai mai Dosdardi block ni BDO soho thangye se chwng todonto khelai no. Khe pai phai khe cha ta nunglai no rok, keha Anganwadi worker wngmani thio chopri theli rok chaye. Aboro chwng sanction rok. Bo swkang sanction bai kheno hand over khe omo abono tangma hino yachak laha abo khe Himadri Sarkar. Khe bung je tangha tangmani rok o jora o no chwng sai khoina ha. Khe aboni poro le ta uchi tangnai tangnai hino hiyamo semai chiyung thangha. Arpho ek sapta siyo bono complete khe mo arpho tini pento o tangphai ekho khe ta uchi khna phiha. Tre arbar ta babio sanction hai mo khe 16 lokho ni sa saka ni sao bo se aswk hino samaya tere sothik babe je sanction mo le samaya khong tongo. Mane 15-16 lakh hiye khnami bo tal sanction. Are hiye khnami. Acha. Khe tao nung le sorkar tao je haphang ta Tripura IPFT sorkar nung le ma kauthai bai khe kchai chu phi tong bo nuk no pai ridi de hinai na tma hinai na elaka ni wngye. Bo nuk no le dai phri pai ri phe ma hino chung le bo twi ni bok no asik khok si ma twi ni bok no chung tao ta tre koyek mas wngkhe brwi chwrai khauge kali miya wng se kla rok pho tao pho naidi jan jani nogo se twi balphang pho jai khe chung phai ma tong twi bok no chung khok simo khe semai Lok Sabha nirbachon ni swkango pho ro bortoman ni je bidayok Prem Kumar Reang khe tao ni block chairman borok so se ro bo chini community hall o meeting khe thang pho bungno likhito babe pho chung riha bo phono pa chung phai ha tangnai khe bono aini MLA phan bai pho tangnai he bung samo je bo Lok Sabha ni nirbachon pai khe chung tangnai himo se tak pento pho muha kupo maya khe mami kha thirma a sanma mthai bo khe se chung bo tao sorkar no ma tong ya sing tha tak pento se tre koyek mas khe bosi tham kane ha ar bo tak pento kham sin mo phaiya wngthomi chung spono saye bo chini je chung dabi khemo sbo chwngno yachaknai ha khe chung are se sorkar no sa pho borok ba chwngno naini ma de hanai ma de bo chung khati pai mai ya khe se wngwi ma ta jehetu chwngno chini twi mai khe bono chini borok ni rangma. Ang sa khnamo bo nang twi nuk rok pai riya khe nang bwskango vote rok riya hin khnamo le bui bui de. Abo le chwng le abono bodi kheno chwng ma chwng laio je chini para ni nangmano chwng abono tangye ri yangmung sing khe chwng le risiya ri phok ma kheni chwng rimani chini dam kwrwi. Kok bisa rima sorkar sok mo chwng khati mai siya political loge le chwng le thungma tong siya hima chwngha. Nwng swng ya man. Nini mung le ma man? Aini mung khe Boisoram Reang. Para khe? Para khe Kangrai State, 4 number ward, jang borok khe. Bo nangni twi nuk o bo, tok bo twi nuk o, ma bo ye ta yang tongmi ta sanction no hwn khnamo le bui bui de klai bole. Abo bui bui hin khnao ang sisa kau yaphang no cheng saya samchuo. Chung purbe phuo asuhu achu sungsang chio bo Kangrai para chengsa ha khe baluk thang ha, abo le ang bosi rok le asuhu sasiya, are pho chung blong sio school pho kroi, akhe twi ho manani ro hi siya, line mene ro hi siya, akhe current mene ma ro hi siya khe umi chung juaing aini bosi khol kamoni joran chio khe chung ar khe tongle wngnaiya. Khe sorkar no phono phaing rimai modeng khiye chung parak torong sina hinkhe chung regrouping colony, regrouping khiye rowo 1986 Engraji ni chio khe chung boro war khe thum phai ha. Thum phai khe aboni chio aswk baluk ha, baluk ye chung line pho manya, line manya bo yano current manya, akhe bo twi pho manya hiye sa khe chung chini chaphati regano sude sorkar no khau ye bo bai sudu line no dojar la ye tai riha. Angkhe 2009 o khe line phai ha. Phai ye aswk phai thung ye thap khai kroi khe ye chung sain lai ha twi ni bak ye. Akhe 2016 o khe bo mai ha je skang sa thamo de tanga ya. Akhe wng bak ye ta o chung lai thangnai ma o pho February mas de wng ha bo ang kha twi thai mai ya. Kok Tripura ni media no la sa ye boni kok no chung kok bai sai ha. Tripura sorkar no chwngno jedei khe pho twi khainai ma khe phisti naidi 2001 o pho 11 tarik, 11 din bisingo 14 jona borok thwi ha, bengtai malaria nana nung ye. Akhe abo dino 2010 o khe tre 14-15 din ni bisingo 27 jona borok thwi ha. Arphuh khe abo DM bwrwima phai ye chwngno current pho bebosta khe ha, twi phano khe ma hi ha, arung pho, bung tre khenang maya de ha tma ha bo siya, arung bo tini la siya chung, bo twi manung yan bo no chini Kangrai le chomokar wana mo bai, akhe sorkar ni thio saya ni ma chesta, mar tu lai mo bai khiye om se. Acha, hwnkhe ta nang bo keha engineer paisuk ya hiye, tre keha no ta khe ye nang, ta khe 10-15 lakh hin khna mo le nang le bidu ni thing le biskang yapri bidu bai male male nang ni plan le tong tong phi. Abo plan khe mono chung to jonosadharon ba akhe asihu brok thum khlai bu thang phi maya bo, corona virus ni bak ye, tma ni bak ye, akhe ponchek rok no dage o, akhe je vote ni skang o phainai houhgra rok, nao bo asihu, asu bo sok klai tong mano, jeng pho success khe nai bak ye, chunao nang khrwk ra di hinkhe, bo Kangrai ni vote bak tham, bak brwi bak ye, bak tham ni saka bortoman sorkar no pho chung vote rilai o. Khe riye pho, ta o ma, mayo de na maya de? Riye nai mano ko, akoi. Phai se phai khak ya, akhe khe maya de ha siya, ari pho chung le brok khe maya mo le, bai le chung le thang phiya ba. Khe tre tre jaga o asihu bon slai samung tor tor pho tang to embak ye. Khe chini bandra bo, bo sadharon le maya ni ma kroi. Ari ye je pho chung bo bortoman sorkar no chini bak ye je pho chung no thang phisti brok bo ta sama si ye tha twi saste twi pho kalai ya. Khua thaya bo maya khe rengol phuin bo ro, success wng phiya khe riphor ya ya. Ari na. Arung bak ye ta bo, ta sanction wng ha hiye je khnamo. Bo bai bo nok pai mai mo rang de rang ya de abole chung siya aring pho sorkar sinai. Bo nok no jodi se pai ri riya wng khe tai samo skang ni media o chung kari har pho brok gona khiya. Akhe tini ta bo media o chung chini bak ye uansuk ye bo media takhu chini bak ye phai ha. Akhe bo bung bini thio chung kau kari pho, bono jodi pai riya ya wng khe, chung dol banje ye para khoni joto brwi chwrai thung khlai ye BDO thio ma thangnai. Akhe BDO thi thang ya wng ya khe DM thi pho ma thangnai. Ar khe ye jodi se tanga ya wng khe, chung le buskang election o le je ba party o pho riya, mang ba ye chini bak ye nangmo, chini rangmani bak ye nangmo, bo Kangrai bai Dosda chung line sain tongyo, akhe Kangrai bai ubo Munpui Kasamo parakta chung line sain tongyo, abo pho tangnai hiya o, ta ya khe Kangrai bai Bangphun Kasamo, abo pho chini do, rega bai chaya kaya chung or de thak ya tai twi na ha, abo pho riya yang ba ye chung le, bo jodi se chung no tang ye riya wng khe, bo Kangrai ma nang o chung le vote le risiya ye kathak lai mo tongo. Tabuk bwskango ADC chongmari gana sokpaikha, haino hai kamini lukurokno muitu manjakkha, kamini lukurokno thangwi koktwma naijakkha. Kamini lukurok bahai tong bahai cha kok kwtwi kwtwi khe vote phuru vote mannani bagwi. Hamkorai, chairman ni bwsai Hamkorai ni bwsai. Bortoman ni INPT ni chairman. Bortoman o INPT wng tongnai Kangrai Lok Sabha ni chairman. Bortoman chairman ni bwsai. INPT ni kok nai se, INPT ni chairman ya. INPT ya bina. Maumi khen nang tane bono ma Forester daughter ra tong pon de. Tabuksak jorani bagwi aswkno nok ulni bagwi choyawi nai tongdi Swrangchati TV channel no. Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song. Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omo hai cherairokno twiwi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai cherok koklop, koktang, kothoma bwsarokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni koktuk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Jerok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao jerok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi jerokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak koktuk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthun hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.